Cela ufundele uthola Deuteronomy 28 verse 13. UJehova uyakukwenza ube yinhloko, ungabi ngumsila, ngoba phezulu kuphela, ungabi ngaphansi. Hey, come on, man. Uyoba phezulu kuphela. Hey, nizwile wona? Hayi, kuzoba phezulu uphinde ube ngaphansi. Uyoba phezulu kuphela. Hey. Jesus. You will be the head and not the tail. Uzoba ikhanda, ngeke ube umsila. You will be on top only and not beneath. Uzoba phezulu kuphela, hayi kuphi? Phansi. Come on. Hallelujah. Hallelujah. You will change gears going to the top. Ushintsha amagiya abheke nje phezulu. You will change gears like an automatic going to the top. Ushintsha amagiya njengo-automatic ubheke phezulu. Hallelujah. Amen. Because when you have been told Ngoba wena utsheliwe that you are on top only, ukuthi uphezulu kuphela, not beneath. Hayi ngaphansi. Tshela umakhelwane, thatha, ngiphezulu. Angikho phansi. Kusukela namhlanje sengiyazi ngiphezulu mina. Angikho phansi. Noma ngingasebenzi, noma ngihole pension, ngiphezulu. Angikho phansi. Shayela uNkulunkulu izandla. Hallelujah. So now, ngifuna ukusho lokhu ke, bazalwane. Once your spirit is tuned for the top, Ma umoya wakho usu-ready ukukhuphuka uye phezulu, you don't accept anything less. Awubukeli lutho olungaphansi. You don't accept second best, Awubukeli nokungathiwa but you only accept the best. Ubukela nje kuphela okuhle kuphela. Because it's only the best Ngoba ilapho okuhle kuphela khona. That is found at the top. Ngoba ikona okutholakala phezulu okuhle kuphela. Hallelujah. Amen. So when your spirit is tuned for the top, Uma umoya wakho usu-ready ukuthi you don't accept second best, awusabukeli-ke okungathi but you only accept the best. Ubukela nje okungcono impela okuhle. Hallelujah. Hallelujah. You only accept the best Umukela kuphela lokho okuhle nje. Because you are going to the top. Ngoba phela wena ubheke phezulu. Now, the blessing Isibusiso-ke makes you rich sikwenza ucebe and adds no sorrow with it. Futhi asengezi usizi kulokho. Now, when you look at Genesis 25 to Genesis 27, Ubheka-ke incwadi yaGenesis 5 kuya kuvesi we have Esau and Jacob. Kunosawuli noJakobe, kunoEsawu noJakobe. And the Esau is the eldest brother. U-Esawu-ke ngomdala-ke. And Isaac, the father, U-Isaka-ke ubaba wabo wanted to bless Esau. Wayefuna ukublessa yena noma abusise u-Esawu. But Jacob and the mother, Kodwa manje kuJakobe nomama they tricked Esau. Base bemgila-ke u-Esawu. The first thing that happened Yokuqala-ke yenzakalayo is that when Esau was hungry, ngalesikhathi ku-Esawu elambile, then Jacob had a nice stew. uJakobe wayenesitulo esimnandi. And then Esau said, "I'm very hungry." U-Esawu ngenxa yendlala wathi ngilambile. And Jacob said, "No, man, give me your blessing, I will give you the stew." Uthi uJakobe-ke hayi nginike isibusiso ndoda ngizokunika isitulo. Listen to this. Esau said, "What is the value of the blessing anyway?" Uthi u-Esawu kodwa-ke vele isibusiso sibaluleke ngani? Yeah, let me get food and forget about this useless blessing. Ngilambile mina. When you read chapter 27, the Bible says, Ufunda chapter 27 kuwona the last verse there, verse lokugcina. It says Esau despised the blessing. Lithi u-Esawu wadelela isibusiso. Esau despised a blessing. U-Esawu udelela isibusiso. And even today, Kuze kube namhlanje the children of God are despising the blessing. Abantwana bakaNkulunkulu bayasedelela. If there can come two persons to me, if two people can come to me, Uma abantu ababili bengeza kumina, another one says, "I will give you 10,000." Ethi omunye no ngizokunika u-10,000. Oh, another one says, "I will give you a blessing." Athi omunye ngizokunika isibusiso. I'll say, "No, shut up with your blessing. Give me 10,000." Hamba uyolala nesibusiso sakho letha la u-10,000. Because we despise the blessing. Ngoba sibukela phansi isibusiso. Sibona imali ibalulekile kunesibusiso. Amen. Sibona izinto zethu ibalulekile kunesibusiso. Kodwa siyakhona ukuthi isibusiso isona esizala zonke lezi zinto. Siyakhona ukuthi lesi sibusiso singaphenduka imali oyifunayo. Lesi sibusiso singaphenduka umuzi owufunayo. Lesi sibusiso singaphenduka imoto oyifunayo. Lesi sibusiso singaphenduka ingane oyifunayo. Lesi sibusiso singaphenduka ihusband oyifunayo. Lesi sibusiso singaphenduka imfundo oyifunayo. We despise the blessings. Sibukela phansi isibusiso. Hallelujah. Amen. So I am blessed Ngibusisiwe. and highly favored. Amen. And there is no amount of money, not even billions, Asikho isamba semali. that I can exchange with my blessing. Ngisho namamiliyoni ngeke ngikwazi ukwashintshanisa nesibusiso. Because the blessing is for the firstborn. Ngoba isibusiso ngesamazibulo. It's for the firstborns. Isibusiso ngesamazibulo. Maybe already now uthi wena kodwa mfundisi mina ngokugcina ekhaya noma ngiphakathi nendawo. Wena uyizibulo hayi ngokuzalwa kamama wakho. Uyizibulo ngoKristu. Because uKristu uyizibulo. And then wasekuthenga ngegazi lakhe. So noma ngabe unumber 3 kini kodwa wena unumber 1 kuNkulunkulu. That's right. Noma ngabe unumber 5 kini kodwa wena unumber 1 kuNkulunkulu. Amen. Isibusiso ngesamazibulo. That's right. Hallelujah. Angikhulumi labazalwane ngezibusiso, ngikhuluma ngesibusiso. I'm not talking about blessings, I'm talking about a blessing. Because a blessing gives birth to the blessings. That's right. Isibusiso sizala izibusiso. Amen. Uma ngabe ungibona sengiwukuthi manje, ungibona senginalo muzi manje, lezo izibusiso. Kodwa sizalwe isibusiso esingaphakathi kimi esinguJesu uqobo lwakhe. Ngoba isibusiso umsebenzi wesiphakama. Amen. So now ngamanye amazwi isibusiso sivele kulo ngaleyo ndlela ukuthi sikhiqiza izibusiso. Amen. Leli selizothi iBhayibheli sizokufica zikulandele. But ngeke zikufice zikulandele uma ngabe ngisibukela phansi isibusiso esikini. Ngoba into eyenza ukuthi abazalwane bebe ne-low self-esteem nokungazethembi ingoba babukela phansi isibusiso. Basaba ngisho ukufakaza ngezinto uNkulunkulu abenzele zona. Kusanje ngumuntu phansi. Angifuni nokubancisha uNkulunkulu udumo. Because aba-understand isibusiso esikhulu. That's right. Nabanye banga-understand bayifakaza lo mama bathi hayi Jonathan usepromotiwe usenze ukuthi no unikeza uNkulunkulu udumo. Uvele uwishe isibusiso ukuze akukhuthaze nawe ukuthi nakuwe ungenze njani. Hallelujah. So singasibukeli phansi isibusiso bazalwane. Hallelujah. Inkinga namhlanje bafundisi ukuthi isibusiso sesiluze intengo yaso. The blessing has lost its value. Isibusiso sesiluze ubusona. Yes. Because obviously noma ubani nje lo noma ubani abana okay ngicela ukuthi R2 la hawu ngosibusisa. Hawu kodwa so as a result now salosibusiso sibalulekile. Ngoba usubona nje noma ubani uyabusisa. Uyayibona le. So isibusiso sesiluze intengo yaso. Ingakho labazalwane ngisho umfundisi ethi inkosi ibusisa usakuvela ubisho lo. Uma engakunika nje 10 rand ungawubona ungcono kunokuthi athi inkosi ibusise. U10 rand into ozoyidla manje uyiphuze uyichama. Ungayibona ingcono kunesibusiso bekuthi inkosi ibusise. Ubile 10 rand. Noma kunalesibusiso sakhe. Isibusiso sesiluze intengo. That's right. Hallelujah. Sesiluze intengo isibusiso. Sesisibukela phansi isibusiso bazalwane. Amen. Hallelujah. Ngoba isibusiso siyilungelo lokuzibulo. Imagine umuntu oyizibulo kubo ethi akayifuni ingcebo, bethi bamnika ingcebo ethi akayifuni. Yile nto eyenziwa abazalwane be-rejecta isibusiso. Because isibusiso siyilungelo lokuzibulo bakho lokuthi wena uyizibulo. Hallelujah. And isibusiso masifika empilweni yakho siyakuthatha sikuphakamisele phezulu. It takes you to the top. Hallelujah. Uma sifika kuwena isibusiso senzenjani? Sikuthatha sikuse phezulu. Uma kunesibusiso kuwena wasusibona vele noma isikole sibusiso kuningi. Ukuthi aliyiboni intengo yaso. Zilele izibusiso eziningi. But namhlanje ngizovusa isibusiso esikuwena. Ukuthi sikuthathe sikuse phezulu. Because umuntu obusisekile akatholakali phansi, akatholakali phakathi nendawo, kepha utholakala phezulu kuphela. Hallelujah. And one of the blessing blockers Enye into evimba isibusiso is low self-esteem. ukuthi nje ube uyibukela phansi. That is a blessing blocker. Leyo nto okuvimba isibusiso. Because the blessing cannot manifest in your life Isibusiso ngeke sivele empilweni yakho. if you don't have confidence in yourself. Uma ngabe uyinkoboso uyibukela phansi. In fact, it's not confidence in yourself, but it's confidence in Jesus. Akusikho akuzethemba kwakho kodwa kuKristu Jesu. Hallelujah. Amen. So uSathane bekubambe ngokungazethembi. Hayi mzalwane wami, uqedile ngakho. Niyabona, nokukholwa kwakho uyadlala. Uyongena nje House of Grace, ungena nje ukholelwa ukuya ezulwini, uyohlupheka ukuthi ngiyofanile kodwa ngiyezulwini. Mthathe inkosi yezulwini. UNkulunkulu usafuna ubuze la emhlabeni. Why? Ngoba uSathane ukuncisha ukuzethemba. So ngoba nje ngifike ngithe mangiqala kuphela ngathi ngiyinkosi, ngiyazethemba ngoba ngiyinkosi. Noma ngihamba amahlobo ngezindlu ngoba inkosi ayihamba. Ngihamba ngokuzethemba ngoba ngiyinkosi. Ngibusisiwe, isibusiso esikimi siyamanifest. Isibusiso esikimi siletha ifavor, umusa. Lapho engihamba khona kuvuleka iminyango ngoba ngibusisiwe. Lapho engihamba khona kuyavuleka ngingakangqungquthi ngoba ngibusisiwe. So the blessing is just manifesting itself. So when I come, they run for cover because I'm blessed. And when I enter in, nobody can close. Uma ngabe ngingena ngeke ungavala ngoba njani? Hallelujah. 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 Uma ngithi ngibusisiwe, hayi ngoba ngiyitshela. It's because uNkulunkulu uthe ngibusisiwe. So ngubani ke mithi ngiphikisana noNkulunkulu athi ngibusisiwe? Mina nkosi, mina kusama ngelutho, ngiyiluthwane. Angisiyiluthwane. Ngoba ngibusisiwe. Hallelujah. Inkosi. Ube kwamele ngibe intuthwane, uNkulunkulu ngabe akazenzanga intuthwane. Manje wazenza ngoba mina kwangafanele ngibe intuthwane. Hallelujah. So asiyeke umqondo womtuthwane, bazalwane. Asizazi ukuthi sibusisiwe, singamakhosi. And asihambe sibheke phezulu la siphikelele khona. Because thina siphikelele kuphi? Phezulu. Uyazi ukuthi uma usasuka laphansi ubheke phezulu, ziningi inkinga ohlangabezana nazo, kubhebhiza ngapha nangapha. But wena kumele ukuthi ungavumeli lutho lokujike, uthi no, mina inkosi, ngibheke phezulu. Because once wafika phezulu, iy'nkinga uyozizwa ngendaba. Iy'nkinga phela igcwele lapha phansi. Yabo, uyobuka uphezulu uthi, manje iy'nkinga kanje lapha phansi. Utho nawe uvule kuzona. But wena ukuthi ube positive ngisakuvula kuzona. Yabo, wabheka phezulu la ubheke khona. Then wagcina usufinyelela estagini lapho osokungathi ukuthi nje vele kwenzeka. Yabo, yabona mayethu. Yabo, uma uthi vele kwenzeka. Akube nemoto, kube nemoto. Woza musa, uze umusa. Woza uze bonke because ubusisiwe. Uyinkosi.